Ó somosto manúic ókkol, ze somosto manúic ókkole hijrot gorílo, fillahi, Allar waste hijrot goijjé de bái. Allah pak Forwardegare alom manúic únolla bóle keén goríbo hoi, ek nombor or maze Allah boyan gorédde, ítarare bóle bála thíkanar bebosta goríbo. Lanubawwiyannahum, Allah formadde, niccoi, niccoi, hámaha, hámaha, ítaralla bóle añí ekkán bála thíkanar. Lanubawwiyannahum fid dunya hasana, duniyar maze taralla bóliyore ekkán bála thíkanalla bóle añí taralla bebosta goríyum. Mufassirine keram ókkole formadde, bála thíkana óibolla bóli musolmanor jamaat ól fañssán jinis laibo, hoán jinis? Bála thíkana óibolla hoán jinis? Fañssán jinis laibo. Allahu Akbar. Mufassirine keram ókkole formadde, bála thíkana óibolla bóliyore ek nombor or maze tuáñr ekkán bála zagar bóle Allah bebosta gorí dibo. Ekkán bála zagar, nirafotta zaga, cántir ekkán zaga ki gorí dibo? Bebosta gorí dibo. Musolmanor jamaat ól, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame Makkattún hijrot goríyore Modinar maze zonor baade ze zagaganor maze táikkil, Modina hoiyore ze Modinatul Munawwara ze ekkán zaga asé, zaga yián nan ki ocántir zaga náki beci cántir zaga hoó sai? Zaga cántir faiyé né náki no fa? Fid dunya, lanubawwiyannahum fid dunya hasana. Duniyar maze bála thíkana óibolla, bála thíkana óibolla hoán corto hoilam? Fañssán. Ek nombor or maze ze zagagan Allah tuáñlla bebosta goríbo, zaga yián nan ek nombor or maze beci cúndoijja zaga, bála zaga ówa foribó. Dui nombor or maze bála thíkana hoó zaibolla bóli musolmanor jamaat ól, elakar porusi zetará asé, tará bóle beca beci bála ówa foribó. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi Mokkattún hijrot gorí Modinar maze zonor baade ze zagaganor maze hestan-ontor óil, ze zagaganor maze zaga fail, zagagano bála accíl. Dui nombor or maze sáhaba keram ókkol zetará Ansari sáhabi ókkol accíl, manúic ún ekka ekka bála né náki beci bála hoó sai? Horabot koribi zetará accíl, onor porusi zetará accíl, ún bála accíl náki hóraf accíl? Tóile bála thíkana óibolla corto hoán hoilam? Fañssán. Ek nombor or maze zaga ziyán táibo yián nan amon cín zaga ówa foribó, onor cántir zaga ówa foribó. Risas gorí sailam de Modina hoódde yián beci cántir zaga. Dui nombor or maze Allar nobir zetará risas, onor risib goijjíl de sáhaba keram ókkol accíl, zetarare añára Ansari sáhaba keram ókkol hoi, Ansari sáhaba keram ókkolor bútottún onora honókiye aibda hái no faribán. Tará en bála accíl de, en bála accíl de, porusi zetará accíl, en bála accíl de. Onorare zodi ekkán gótna boyan gorí dóile bála gorí buzí faribá. Uggúa sáhabir nam accíl de Saad ibni Robi. Saad ibni ki bái? Robi. Keén bála accíl, sóiya dhakor manúic ún. Hijrot gorí gór baindil de, gór yián, gór inor ate face zetará Ansari sáhabi ókkol accíl, keén bála accíl sóo. Hozrote Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu ziba accíl, íba uwá bóle Makkattún sáhaba keram ókkol hijrot gorí Modina zonor baade bóle Hozrote Abdur Rohman ibni Auf rodiyallahu taala anhure bóle beci ocahái dekíyore bóle bukot bazaiyore fúci fúci ekkán hotá hoór. Hare? Abdur Rohman ibni Auf rodiyallahu taala anhure. Abdur Rohman ibni Auf rodiyallahu taala anhure bóle dhakiyore bóle hoódde, "Abdur Rohman ibni Auf, onor ekkán añí hotá hoitó saidde. One Makkattún hijrot gorí ailán, añárar Modinar maze meheman bonilán, añárar Modinar maze muhajir boniyore ailán. One Makkattún ekkán sombotti aní no faro, one Makkattún biça aní no faro, one Makkattún uñth aní no faro, one Makkattún honókkán jinis aní no faro. Sáte sáte Makkattún hijrot gorí aiccó de tuáñr bou uddá aní no faillá." One hoódde bái, Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu ye zettót maze hoilo, Abdur Rohman ibni Auf rodiyallahu taala anhu ye hoódde, "Ó Saad, one ki hoitó sódde, añáre ekká gorí kúli boyan goríba né hon sai?" Zettót maze hoilo, etukkún maze Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, "Ó Abdurrahman ibne Auf, Modinar maze Ansari sahabi ólor bútottún añí uggúa céra tuáñgor." Añí uggúa ki bóle? Añí uggúa céra tuáñgor, añáttun sombotti saile yó furaiya, añáttun onor oinno dháke saile yó furaiya. Sáte sáte Allar hókum, Allar fáisala, añáttun góror maze Allar fáisala, bou yó duwa asé. Bou hoó asé bóle, duwa asé bóle. Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, "Ó Abdurrahman ibne Auf, añí onore dilottún hoóidde, añár zediggín sombotti asé, ín bekkínore soman soman dui bák goríyum, one Abdurrahman ibne Aufore ek bák dan gorí di felaila." Subhanallah goró zai, ere hoói na, ere kiyólla hoói felaiyó de. Dhoóñr gorí hoón, subhanallah. Eilla honókiye dibo? Hózorote Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye hoódde, "Ó Abdurrahman ibne Auf, somosto sombottire dui bák goríyore ek bák onore di felailam. Yar baade onore arekkán jinis susombad onore funai dibolla saidde. Ó Abdurrahman ibne Auf, arekkán hotá gom gorí funi raiban. Alhamdulillah, añáttun duwa bou asé de, íntun uggúa bouwore añí telak di felaiyum. Íntun uggúa bou loiyóre one neka gorí faribá, honó doronor baza nai." Ín keén forusi, dhákor manúic, ekka bála accíl náki beci bála accíl? Musolmanor jamaat ól, ei hísabe Hózorote Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye keén goijjé hoi faro né? Añí edde one Mokka onor ki hoó de Arkanottún hijrot goríyore Bangladecor maze aiyóre zodi añárar honó uggúa gerami báiye zodi hoito bóli, añáttun Baluhálir zagar maze etodún zaga asé, ere bútottún tuáñre ordek di felailam. Yar baade hoito bóli bou duwa asé, íntun uggúa onore di felailam. Eén zodi hoito bóli honó Ruáingga no loiyóre fissá zaito no hoó zai. Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu hoódde, "Ó Saad ibne Robi, añáre one hoiyón onor Allah sombottir maze borkot dan gorók, Allah onor bouwor hayator maze borkot dan gorók, thík asé. One hoiyón de yían añár matár uore beca beci cúkuriya adai gorílam. Tobe añáre ekka gorí e zagar maze bazargán hoçé dahái diba né hon zai. Añáre ekka bazargán dahái do sai." Soya, mal loibo hoiyé na náki no loibo hoiyé bái? Mato na, no loibo hoiló. Bou neka goríbo hoiyé na náki no goríbo hoiló? Ín bekkín bad diyóre hoódde Saad ibne Robi, añáre ekka gorí bazargán dahái do na, bazaror maze zaiyóre ze honó koucole añár théngor maze añí bót diyóre zate ekka manúic boni faribólla. Eén zettót maze hoiló, Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhu ye bóle Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhure hoódde, "Ó Abdurrahman ibne Auf, folana zagar maze bazar bóli hoiyóre bazar yíanor maze zettót maze loi zai dilo. Bazaror maze zaiyóre bóle Abdurrahman ibne Auf rodiyallahu taala anhu ye ze honó koucole, ze honó dhoilla goríyore, kessú arang dóriyóre bóle bebca gorá cúru gorílo, goitté, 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 bazar yíanor maze bóle Allah." Añí hotá hoiyúm de aiyór zibá foijjí, Suraye Nahelor 41, 42 nombor ayat, duwá foijjí de, e dui ayator rucnir maze e hotá foriskar goijjúm de, sáhaba keram ókkolor híjorot loi, añárar híjorot loi mil asé né, ar ki fartóikko asé, ki bec kom asé, e jiníccár rezal bair gorí di, ítarar moto óibolla añárattún ki gorón dorhar, ki sáron dorkar, e ín hoiyóre incállah céc gorí dibálla cesta goijjúm, faribán né incállah fúni? No faribó Allah? Há? Hode hono hoiban diyan beci deri no óibo, baccá to zaibo incállah. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwoti faiyé de ho bosóror maze? Ekka dhoóñr gorí mato na. Ho bosórot? Bul hotá. 40 bosórot nobuwoti faiyé hoddé yián no de hotá. 41 bosórot, 40 bosór furai giyé goi, 41ot farai, éñtte ki faiyé de? Nobuwoti faiyé de. Tóile 40 bosór furan óiyoré 41 bosóror maze ki faiyé? Nobuwoti faiyé, nobi boinní. Huzur sallallahu alaihi wasallam nobi ói baade fitibir maze, duniyair maze zinda ho bosór accíl? Gom gorí buijjó to hotá? 18 bosór accíl hoódde dehón na. Ó báiyain, ó bafol, dari fagi giyé goi. Nobi somporke aijjó itihas ki nái zana nái. Fan hána hára bondó gorí félo. Eçé aññí hotá aró buzái no faridde, eçé aró fan tan loi zamela goillí. Eénottú buzái no faridde eçé. Fan tan ekka taratari hái félo. Yá keén hoiyí de? Nobuwoti fai baade huzur duniyaittún entekal ó foijjonto ho bosór basi accíl? Ezone 22 bosór hoiyé, eçé hottú na. 23 bosór, ho bosór? 23 bosór. 23 bosór basi accíl. 23 bosóror bútottún Mokkar maze ho bosór accíl? Seriyuwa. Óta ezone hoiyé, macállah, 13 bosór. Ho bosór? Maze maze tobligot zaiya na, eçé iín hoóto. Engena mate de, hoçé za foribó? Tobligot za foribó, wazot tuwazot boiccó. Yar baade Mokkattún hijrot gorí Modina zai ho bosór? Engena mate de manúic una. 10 bosór, ho bosór? Óiyal diya foribó, ho bosór? Modinat ho bosór? Yá abar Modinat 13 bosór ói giyé. Dhoóñr dukkót baijjé aijja. Gom gorí diyan do. Modinat ho bosór? 10 bosór. Mokkat ho bosór? 13 bosór. 13 ar 10? 23. Age giyé ho bosór? 40. Nobuwotir age giyé ho bosór? 40. 40 ar 23-e 63 bosór. 60, tin ór 60 bosór, en hodo malla. Tin ór 60 bosór. Tó Rosulullah sallallahu alaihi wasallame 63 bosór ze hayat failo, ér bútottún 23 bosór zindigittún, nobuwotir baade 23 bosórottún 13 bosór ze Mokkar maze haçaiyé, kúb cántir sáte zibon haçaiyé, en né? Náki kúb ocántir maze zibon haçaiyé de? Kúb beci ocántir maze, kúb beci ocántir maze. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam nobuwoti fonor baade Mokkar faáror maze uçíyore dhak mari hoódde, "Ya ayyuhan nas, ó manúic ókkol, qulu la ilaha illallah, ó manúic ókkol, tuáñra la ilaha illallah hoó, tuflihun, kamiyab óiba." Ki óiba? Kamiyab óiba. Dawot dilo diya. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame bála hotá hoiyé né náki háraf hotá hoiyé? Bála hotá hoiyé. Faidalla hoiyé né náki gunarilla hoiyé? Faidalla hoiyé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallame ei ze dawot donor baade Allar nobire eto beci hoctho diya cúru goilló de, ei nobuwoti fonor agettún Muhammod Amin dhakito, Amin dhakito, amanotdar dhakito, hoto cúndor gorí gorí dhakito de, óine? Yá aiyóre saher, jadugor dhake diya. Yar baade zaiyóre hoto dhoilla, fakhar, bout dhoilla dhaki. Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore hoctho diya cúru goijjé nobuwoti fonor baade. Yar age bekkúnor matár mukut accíl, matár taj accíl Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawot dedde doinna, dawot doinna. Íba hodún hoctho faiyé de. Ér bútottún ekkán jinis aññí onoráre ó ayat buzíballa buliyóre ekkán jinis aññí tulí dóri. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ek dinna Mokkar bazaror maze giyé dawotor cokole, kiyór cokole? Dawotor cokole. Yíanttún ekkán hotá buzá za. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam góttun bair óile, zettúnot bair óiye ettúnor maze niyot tákito de dai hísafe. Dawotor niyot táito, foñtór lof faiyé niki? Dawotor cokol. Ene dinor dawot diya cúru goittó. Onorá doon né? Nomate ká? Doon né? Foñtór gañçe zaibar cómot sokka gala de unor ekká mana tana goró né? Engena nomate de manúic goró né? Dhor lage falla. Mana gorí félaiba. Ó báiyain, hékmotor sáte hoó foribó, ó báiyain. Iín bála ham no, iín no goijjé leçá ói zaibá goi, iín bad di félo. Nomás dóro, ruza dóro, Allaré dóri félo, hoóñtto moro hísab nai. Thík né bethík? Faribá né incállah dawot di? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam dawotor cokol loi bazaror maze giyé de cómot Nobi Kerim sallallahu alaihi wasallamore hotát goríyore sep mara cúru gorílo. Ki mara cúru goijjé de? Sep mara cúru goijjé. Ar Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ekka ekka sobor goróinna accíl náki beci sobor goróinna accíl? Beci sobor goróinna accíl. E sobor gorí dawot diyé buli to añára foijjonto aziya thelan íbaye din fúñicce de. Subhanallah. Thelan íbaye en mara maijjé de thelan. Eso. Thélan maijjé dé, eén mara, no thélan marile zeén niki fanir maze doromoro thélan foille bout dur zagói, nobir dawotor thélan, ekku thélan ei foijjonto aiyóre din foóñiccé dé, subhanallah hon. Zibar hoctho sailé, zibar ahlak sailé beci uttom. Cáir ókkole hoiyé dé, huzure ehón uggwá cáir foijjé dé, eçe uggwá ekka gorí icára goijjé. Keén hoiyé dé? قرآن اٹھا کر دیکھو ذرا، معلوم تجھے ہو جائے گا، ہے قول محمد قول خدا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Añárar kolbore ziyata hone gorí diyé dé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallame. Eén pawar de Allaye dil de, eén ador goijjíl de. Oñl loi eén gorí icára goijjé, sáte sáte san dui tukra ói giyói, subhanallah. Allaye eén pawar dil de. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ Urdu buzó falla. جب پایا اشارہ انگلی کا، دو ٹکڑے پلک پر چاند ہوا۔ ڈوبے ہوئے سورج بھی پلٹا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Ei nobiye añáralla mehénnot goijjé de ibá añárattú laibo né náki no laibo? Ze nobir maiddome tufi matát di faijjí, ze nobir maiddome aijja jubba gat di faillam, ze nobir maiddome mosóit dóri faillam, ze nobir maiddome maar somman buzi faillam, ze nobir maiddome bafor somman buzi faillam, ei nobire ahérator maze laibo né náki no laibo? Hóuze Kousoror farar maze zaile, Hóuze Kousoror niyontronor maze kontrol rakíbo de hone? Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame. ہے قول خدائے جن و بشر، انا اعطیناک الکوثر۔ ہے قول خدائے جن و بشر، انا اعطیناک الکوثر۔ رب نے جو دیا کثرت سے دیا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، اے نام محمد صلی علی۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، دی جس نے ہماری دل کو جلا۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ Ekka sobor gorí na, náki beci sobor gorí na? Nobire Allah no de de jinis nai. Bekkín nobire diye. Bekkín diye. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bazarot giyé. Sáhaba keram ókkol hálka fatla, hálka fatla imandar ódde eriya. Eto no maidde, Allar nobi bazarot giyé mottor ki maredde hoilam? No mato, ki maredde? Sep maijje buli hoiyóre nobiye dawot bondo goijje né? Cófiul Alom Azizire haça diyóre social midiyat tuille buli hoiyóre dawot bondo gorí fariyum na? No mato, dawot bondo gora zaibo na? Cófiul Alom Azizire Mesir jasi findaiye buli hoiyóre, engori social midiyar maze beizzoti gorer buli hoiyóre dawot bondo gora, sallallahu alaihi wasallamore gabai ki marer hoilam? Sep marer. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallame etukkunor maze sobor gora cúru gorí diyé. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam bazaror maze dawot dite dite giyé de somor maze kafer ókkol bekkún miliyóre bole sere dhakottún giriyóre bole Allar nobire cúndor gorí sep mara cúru gorí diyé. Musolmanor jamaat, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam tar baade yó sobor gora cúru gorílo. E sáhaba keram ókkol zetará iman ainníl, tará yó himmot no goredde Allar nobir fokko óiyore mukabela goríbolla. Kiyólla hoi faróne, Allar dorbarottún aijjó foijjonto zuddó goríbar moto honó ejazot fa no za de tolla. Ki fa no za? Ejazot fa no za. Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallam sobor zettót maze gorá cúru gorílo, kafer ókkole bóle golar maze gamsá ekkán beronor baade bazaror goltir maze bóle duñrai duñrai óre endilla sasai sasai Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamor bóle beizzoti gorá zettót maze cúru gorílo, Allar nobi bóle Allar dorbaror maze dua gorá cúru gorílo. Dua gorér Allar dorbar. Allar dorbaror maze hoódde, "Malik, añí to sinta goijjílam de ítarare dawot diyóre jahannamottún basaibálla bóli hoiyóre. Ai Allah, yíanor bodolar maze ki añár uore eto boro musibot?" En hoiyóre Allar dorbaror maze nalic gorónor baade, góror maze aiyónor baade zettót maze gúm zailo, gúmottún uçí Allar dorbaror maze fusár gorér, "Ó Allah, agami háliya añár zimmadari ki ekká gorí boyan gorí diba né?" Allah etúnor maze Jibrailor maiddome zanai dedde, "Ó nobi, agami háliya yó tuáñr ham óilde koumore dawot don." Koumore ki don? Dawot don. En zettót maze hoilo, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame sinta gorédde, "Allah, goto háliya sep maijjé de añáre, ó Allah, goto háliya rastar goltir maze sesaiyé de añáre, ai Allah, fattór mariyóre rokto bácaiyé de kafer ókkolore abar kibábe dawot ditam?" En zettót maze hoilo, Allah Kuranor ayat ónorare hoilam de íba nazil gorér, "إنا أرسلناك بالحق بشيرا ونذيرا ولا تسأل عن أصحاب الجحيم." Ó nobi, tuáñre to añí fathailam de, ó bacárot doinna hísafe, yián goille jonnot, yián goille jahannam, ei hísafe tuáñre fathailam. Tuáñr dawot kobul gorí honókiya jonnotot zaile tarar faida, tuáñr dawot kobul gorí honókiya jahannamot zadde óile tarar gunári. Tuáñttún honó doronor honó manúic zodi dawot fonor babujud yó jahannamor maze zadde óile honó doronor sual gora zabe na. Etolla bóliyore tuáñr ham óilde foóñsai don. Etolla bóli Allar nobi Mokkar 13 bosóror maze hoctho fonor babujud yó Allar dorbaror maze ek sekend olla bóli udda dawot bondo no goré. Etolla bóli añárattúno dawot di diyore cómoi haçon dorkar. Añárattúno dawot di di cómoi haçon ki bái? Dorkar. Dawot bondo gora zaibo na? Ayat ibá buzá de dawot bondo gora no zaibo. Mokkat ho bosór hoilam? Mató na, ho bosór? 13 bosór. 13 bosóror maze dawot doinna zibá asé, ibá cántit accíl né náki ocántit? Ekká dhoóñr gorí mata foribó. Cántit né ocántit? Ocántit. Ebar aiyó, ibá dawot doinnar hotá hoilam de. Yar baade dawot kobul goróinna zetará asé, ibá bondo gorí do. Dawot kobul goróinna zibá asé, ítarar ki obosta? Mokkar maze dawot zetará kobul goijjíl, tararó ekí obosta, musibotor maze accíl. Zemon, ér bútottún uggwar nam óilde Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhu. Hozrote Habbab rodiyallahu taala anhure kafer ókkole dóriyore cúdu matro din Islam kobul goijjé de yíanor haróne gorom balur maze neçaiyore, en babe neçaijjíl de zar haróne fiçóttun kéñsa gusto ízi gíl goi hoódde, nauzubillah hoó na bái. Ibá dawot kobul goróinna. Endilla dawot kobul goijjé de Hozrote Hubaib rodiyallahu taala anhure beca beci nijjaton gorí duniyattún cóhid goijjíl. Tar mani tóile dawot doinna yó ocántit accíl Mokkat, dawot kobul goróinna yó ki accíl? Ocántit accíl. E hotá añí buzái faillám né, yá baiththá gorí, yar baade aiyóm. Allah pak Porwardegar alome formadde, ayat añí foijjí de suraye Nahalor 41 nombor ayat, Allah formar, "والذين هاجروا في سبيل الله." Allah formadde, "والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا." Ó somosto manúic ókkol, zetará hijrot goijjé, fillahi, Allar waste. Har waste bola bái? Allar waste. Gom gorí hotá buziyon. "والذين هاجروا في الله من بعد ما ظلموا." Tarare zulum goronor baade, zulum gora zonor baade ze manúiccún Allar waste ki goribo? Hijrot goribo. Allah pak Forwardegar alome formadde, ítaralla buli óre diyan folafol, diyan rezalt, ítaralla onor ki hoó de enam asé de hoán? Diyan. Allah ek nomborot formar, "لنبوئنهم في الدنيا حسنة." Ek nomboror maze Allah formadde, duniyair maze bóle Allah pak Forwardegar alom ítarare bóle cúndoijja ekkán, bála ekkán thíkanar bebosta gorí dibo. Subhanallah, hoó na bái? Ek nomboror maze beci bála ekkán zagar thíkanar bebosta gorí dibo, ek nombor ítaralla buli óre enam. Dui nombor, Allah formadde, "ولأجر الآخرة أكبر." Ahérotor ajor ziyán asé yían bóle beci boro. Akbaru Arobi biyakoron mutabek beci boro roho. Tóile ahérotor ajor cóñço náki beci boro? Beci boro. "ولأجر الآخرة أكبر لو كانوا يعلمون." Tará zodi zainto saádde óile, tará duniyaittún onor zibon haçaibó de cómot maze zodi Allar waste zulum honor baade zodi hijrot goijjé de óile, ek nomboror maze duniyair maze taralla añí beci bála thíkanar bebosta gorí diyum. Dui nomboror maze taralla ahérotot boro dóronor ajor raikkí. Subhanallah, hoó na bái? Ebela aiyó, eçé ayat 42 nombor ibá fora foribó, noóile hotá no milibó. Allah hoór yar baade, "الذين صبروا وعلى ربهم يتوكلون." Zetará sobor goríbo ar Allar uore tawakkul goríbo. Tóile hijrot goríle hoán enam dibo hoiyé de? Diyan. Hoán bái? Foriskari hoán? Diyan. Ek nomboror maze duniyait bála ekkán thíkanar bebosta gorí dibo. Dui nomboror maze ahérotor maze Allah boro dóronor ajor dibo. E diyan jinis soibálla buli sairgán corto. Hoán corto? Sairgán corto. Ayat unottún notija bairot diya. E diyan jinis soibálla hoán corto? Sairgán corto. Ek nombor, ére ayator maze asé, Allah pak Forwardegar alome ziyán hoiyé, "والذين هاجروا في الله." Ó somosto manúic ókkol zetará hijrot goríbo Allahke waste, har waste? Allar waste. Tar mani tóile hijrot goróinna zetará asé, tarattún zodi duniyair maze zodi bála enam faito mone sai, yar baade zaiyóre musolmanor jamaat ól, ahérotor maze zodi endilla boro ajor faito mone sai, ek nomboror maze hijrot ziyán asé yían Allar waste gora foribó. Har waste? Allar waste gora foribó. Ene ekkán corto. Dui nomboror maze, "من بعد ما ظلموا." Zulum honor baade, zulum gora zonor baade, tar mani tóile hijrot goróinna zibá Allar waste hijrot goríbo, íbar hijrot yían zulum honor baade mozlum boni ówa foribó. Ki boni? Gom gorí hotá buzí nai, ayator torjoma gorí di. Yar baade, yá tóile diyan e corto. Tin nombor, sair nombor corto, 42 nombor ayatot Allah formar, "الذين صبروا." Zetará sobor goríbo abar. Zetará ki goríbo? Sobor goríbo. Yá hoán e? Tinnan. Sair nomborot Allah formadde, "وعلى ربهم يتوكلون." Ítara nizor Robor uore bórusa goróinna óibo, tawakkul goróinna óibo. Hoán e? Aziri loi mela. Hijrot goríyore duniyair maze bála thíkana fai, foriskar gorír hotá. Hijrot gorí duniyair maze bála thíkana faibálla buliyore, ar ahérotor maze zaiyore bála ajor, boro ajor faibálla corto hoán? Sairgán. Ek nombor, hijrottan har waste ówa foribó? Allar waste. Añára hijrot gorí aiccí de na, añárar loi mila foredde, añára eçe así ni sa foredde. Dui nomboror maze hijrottan zulum no hái náki zulum hái? Zalem boni náki mozlum boni? Mozlum boni. Hoán e yá? Diyan. Tin nomboror maze Allar waste ki gora foribó? Sobor gora foribó. Hoán e yá? Tinnan. Sair nomboror maze e Allar uore tawakkul ó gora foribó. E sairgán corto zodi fa zai, Allah hoódde diyan enam. Ek nomboror maze duniyair maze añí bála thíkanar bebosta gorí diyum. Dui nomboror maze ahérotot boro ajoror bebosta goijjum. Subhanallah. Ebar añára sahaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole ze hijrot gorílo, e hijrotor maze e sairgán jinis ín fa zar né age saiyum. Yar baade ayator tofsir goríyum de. Allahu Akbar. Allah pak Forwardegar alome Hozrote Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Makkar maze 13 bosór foijjonto zettót dawot didi fiça hár, dawot didi fiça hár, ulda firiyore gúca uggúa maribar moto mouka nai. Etún maze huzur pak sallallahu alaihi wasallamor uore ek din na onor hukum aiyé de, tuñí Makkattún hijrot gorí hoçé zogói? Modinar maze zogói. Har górottún eli giya? Abu Bokor Siddik rodiyallahu taala anhur górottún eli giyé de. Cér uggwá hoiyé de na, fúno. کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ نکلے جب ڈھونڈنے کو خیر البشر کو کافر، بیٹھے ہوئے تھے انوار غارِ طور کے اندر۔ اس وقت مکڑیوں نے باندھے ہیں منہ پہ جالے، مولا مدینے والے۔ کمل میں اب چھپا لے مولا مدینے والے، مولا مدینے والے۔ Híjorot gorí neillé de. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam híjorot gorí, ere Mokkattún híjorot gorí Modina giyé de, har waste giyé de? Gom gorí hotá buziyon, har waste giyé de? Allar waste. Tóile ekkán failam de no ya? Híjorot halla goijjé de? Kiyá? Nobiye keén hoiyé? Nobiye hádisor maze foriskar bácaye hoiyé, keén? فمن كانت هجرته إلى الله ورسوله فهجرته إلى الله ورسوله. Honó uggwá maincór híjorot zodi Allar mikká óiye de óile, Rosulor mikká óiye de óile, íbar híjorot Allar de, Allar Rosulor mikká óiye de. Abar hoódde ki, ومن كانت هجرته إلى دنيا يصيبها أو امرأة يتزوجها فهجرته إلى ما هاجر إليه. Allar nobiye formadde, híjorot zodi duniya hamaibar uddecco óiye de óile, otóba maiyafuain biya goríbar uddecco óiye de óile, íte ziyánolla híjorot goijjé yían faibo de, Allaré kintu no faibo. Hotá buzá faillám né? Tar mane tóile nobiye híjorot goijjé de har waste? Allar waste. Ekkán failam. Dui nombor maze ki hoiyum hoilam? Dui nomborot ki corto accíl? Namato zulum hái. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún híjorot gorí giyé de, zulum hái giyé, zalem boni giyé, naki mozlum boni giyé? Gom gorí hotá buziyon. Zalem boni giyé naki mozlum boni giyé? Rastar maze gamsá ibáre sesa de íba, zaré sesa íba zalem naki mozlum? Mozlum. Sáhaba keram ókkol zetarare onor áitte boite kil diyé, ítara zalem naki mozlum? Mozlum boniyóre giyé de híjorot gorí. Hoó né yá? Diyan. Tin nombor maze Mokkattún híjorot gorí Modina zonor baade ítara ekka ekka sofór goijjé naki beci sofór goijjé? Hondilla sofór goijjé? Hóndokor zuddór maze, Hóndok kuródde cómor maze, feçor maze fattór nobiye baindé naki no baindé? Ekzone baindé de uggwá de, hái nobi hoódde añí uggwá baindí. Duwá baindí, tinnwá baindí hoiyé naki no hoó? Kiyá? Ekka sofór goijjé naki beci sofór goijjé? Tin nombor failam. Sair nombor maze Allar uore tawakkul ekka ekka goijjé naki beci goijjé? Ekka dhoóñr gorí maton, ekka ekka goijjé naki beci goijjé? Beci tawakkul goijjé. Tóile ei hísafe sairó corto fa giyé de hísafe sáhaba keram adde nobi Korim sallallahu alaihi wasallamor uore ó diyan enam hoilo de, duniyair maze bála thikanar bebosta goribo buli hoilo de, ar ahérator maze boro ajor dibo hoilo de, iín hámaha faibar hotá naki no? Hámaha fa foribo no? Ebela añárattú buzá foredde ki, Allar nobiye to sairó corto maniyóre híjorot goijjé, thík asé, duniya ahérator gán to Allah, الله أعلم بمراده بذلك, Allah to dibo, رضي الله عنهم ورضوا عنه hoiyé, yekini tur uore faibo de yían añára biccác gorí, kintu duniyair maze bála thikana fail ni? Yían añárattú saá foribo naki no foribo? Duniyait bála thikana fail ni? Yían agottú añí sáhaba keramor gín buzái baade, nobir gín buzái, añáráre ekka aiccúm diya. Agottún mumassal lahu boyan gorí de, mesal fora óibo diya. Na, mumassal lahu fora óibo de, mesal age boyan gorí félai di. Buijjó né hoói no fari. Mane age, for example, hoói félai diri, yar baade añárar loi milaiyum duwa. Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún híjorot goríyore bála thikana fail né? Bála thikana faiyé né yían saibálla buliyore añárattún tofsiror mikká za foribo. Tofsir ki? Mufassirine keram ókkole formar. Keén hoiyé? Allah pak Porwardigare alome ze ayat hoiyé, ayat íbat ki hoiyé de? والذين هاجروا في سبيل الله. Allar hukum boro dóronor uggwá bebsayi boni giyé goi. Íbar foicá ar ezzone hár, íbar foicá ar ezzone hár. Yíanttún ekkán hotá buzá giyé. Musolmanor jomaat ól, Saad ibne Robi rodiyallahu taala anhuye ze cómot maze Abdur Rohman ibne Auf rodiyallahu taala anhure añí bou uggwá tuáñre di félaiyum, en hoiyé de cómot Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhur bou yián hoi farer náki no fare bái? Mato na, hoi no fare? Hoi fari baade Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhur bou honodin en hoil né, añáre ke ibare dita, añí zaitam no. Hoiyé na? Accá, eçé Bangali uggwá maiya. Saad ibni Robi rodiyallahu taala anhu taajjub ói giyé goi. Abdur Rohman ibni Auf rodiyallahu taala anhu bóle bebsa goríyore cúndor gorí uggwá manúic bonilo. Añí onoráre buzáibolla sailam de, sáhaba keram ókkol hijrot gorí zai baade dui nombor corot onor forusi báiyain bála fail né hon sai. Duniyair maze bála thikana bolla corot hoán hoilam? Hái felaiyó hoán? Ere bútottu ya hoán faiyó? Matuwa, ekkán faiyó hoddúa. Hotá no buzór, buzór. Makkar maze hijrot gorí nobiye zaga ziyán faiyé, bála faiyé né náki hóraf faiyé? Bála faiyé. Dui nombor maze ate facor manúic bála faiyé né náki hóraf faiyé? Ya hoán iye, diyan. Tin nombor maze musolmanor jamaat, Allar nobi Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallame Makkattún hijrot gorí Modinar maze zonor baade ki faiyé hoi faro né? Tin nombor maze bála thikana óibolla bóli bóle rizikkún halal ówa foribó. Háiddo halal ówa foribó. Háiddo ki ówa foribó? Ín hotá gom gorí buzí, añí ki hoitó saidde gom gorí buzíyo. Musolmanor jamaat ól, Allar nobi hijrot gorí zonor baade Makkar maze ze rizikkún háil, ze háiddogún háil, ze trannún fail, ze soilfattún fail, ún ki halal náki haram hon sai? Eçé honó ki tablet bebsa goijjíl de accíl né? No mate ká? Ansari sáhabi ólor bútottún honó kiyé onor drug bebsa goijjíl de accíl né hon sai? Nicá bebsa goijjíl de accíl né hon sai? Honó kiyé kidnap goríyore thiañ hamail de accíl né hon sai? Musolmanor jamaat ól, sáhaba keram ókkol hijrot gorí zonor baade Makkar maze za thiañ foicá hóros goijjíl fail bekkín halal rizik accíl. Hoó né iya? Sairgán óibo faro. Ekkán barai félai de hára. Hijrot goríyore bála thikana bolla corot hoán? Fañssán. Ere bútottún ek nombor ki hoilam? Zagagán beci bála ón. Zagagán ki ón? Nirafotta zaga ón. Dui nombor hon? Dhakor dhukor manúic bála ón. Tin nombor rizik ki ón? Halal ón. Hoó né iya? Tin nombor. Sair nombor maze mufassirine keram ókkole formadde musolmanor jamaat ól, ducmon ókkolor uore galeb ai faron, ducmon ókkolor uore mukabela goríyore kamiyabi hásil gorí faron, ducmon ókkolor uore mukabela goríyore onor successful ói faron. Yián hon nombor? Sair nombor. Ebar research goró. Sáhaba keram ridwanullahi taala alaihim ajmain ókkole Makkattún hijrot gorí Modinar maze nobir sóo zonor baade Allar nobir netritte, Allar nobir hukum loiyore icarar maiddome kuffar ókkolor loiyore zuddo gorí kamiyabi hásil goijjíl né hon sai? Makkare fotá goijjé náki no goré? Mato na. Bodoror zuddor maze 313 zonor hozonore moguluk goijjé? Prai 1000ore, prai ho házarore? 1000ore moguluk goijjé de. Kamiyabi hásil goijjé náki no goré? Ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil goijjé náki no goré? Hoó né iya? Sairgán. Sairgán hoiyé to, fañs nombor. Fañs nombor maze mufassirine keram ókkole formadde, hóde tuñí ducmon ókkolor uore mukabela hásil goronor baade tuáñr bála nam córa foribó. Ki nam? Bála nam, bála nam. Hóraf nam né bála nam? No mato wa? Bodnam né bála nam? Bála nam foila foribó. Tuñí bála de yián manúic ókkolor muge muge ówa foribó, ansari ókkolor muge muge ówa foribó. Sáhaba keram ókkol Makkattún hijrot gorí Modina zonor baade sáhaba keram ókkolor bodnam goijjíl né náki bála nam goijjíl hon sai? Bodnam goijjé né bála nam? Bála nam goijjé. Ahalak bála deháiye né náki hóraf deháiye? Bála deháiye. Ya hoó né? Fañssán. Sói nombor maze aró ekkán corot baze mufassirine keram ókkole formadde, hóde tuáñr bála nam córonor baade tuáñr eén nam ówa foribó de, tuñí óite loi tuáñr nati futi cuti luti foijjonto izzotor malik ówa foribó. Tuáñr bála namor maiddome tuñíyo izzotdar, tuáñr fuain sáin izzotdar, tuáñr nati futíyo izzotdar, tuáñr futi cuti luti bekkún izzotdar, bekkún izzotdar ói fare de, eén nam ówa foribó. Hoó né iya? Sóuwan, abar hoiyum. Bála thikana faibolla Allah ze لنبوئنهم في الدنيا حسنة. Bála, bála thikanar bebosta goribo hoiye. Zetará Allar waste hijrot goribo, zulum hái hijrot goribo, itaralla buliyore bála thikanar bebosta goribo hoiye de, bála thikana bolla corot howan? Fañssán. Ek nombor abar házir do. Zagan ki ówa foribó? Nirafotta ówa foribó. Dui nombor, dhakor dhukor manúic bála ówa foribó. Tin nombor, halal rizik ówa foribó. Ítara rizik háibo de ki ówa foribó? Halal ówa foribó. Sair nombor, mukabela gorá foribó, kafer ókkolor uore kamiyabi hásil gorí fara foribó mukabelar maze. Fañs nombor, bála nam sára foribó. Sói nombor, e bála namor maiddome notija bála ói, onor zin gucthí beradar céc foijjonto, kiyamot foijjonto táibo, un bekkúnor ki ówa foribó? Izzotor malik ówa foribó. Hoó né? Sóuwan. E sóuwan corto zodi eksáte faile, iska nam hai لنبوئنهم في الدنيا حسنة, duniyair maze bála thikana Allah dibo hoiyé de, bála thikana óibolla e sóuwan jinis eksáte fa za foribó. Ebela iyan tóile. Allahu Akbar. Añárar loi milai. Añárar loi milai de, añára ze Arkanottú hijrot gorí ailam, ó hijrot goríbolla, diyan enam ín faibolla bóli óre corto uán hoilam. Hotá ekká beha ói zargói de. Duiyan enam, ek nombor maze duniyair maze bála thikana faibolla, dui nombor ahérator maze boro aijor faibolla bóli óre corto uán hoilam. Sairgán. Ek nombor maze hijrot tán Allar waste ówa foribó. Dui nombor maze zulum háwa foribó. Tin nombor maze sobor gorá foribó. Sair nombor Allar uore tawakkul gorá foribó. Hoán? Sairgán corto ín fa zaile Allah diyan enam dibo hoiyé. Ek nombor maze ki dibo hoiyé? Duniyait ekkán bála thikana dibo hoiyé. Dui nombor maze ahératot boro aijor dibo bóli hoilo. Ebela añára hijrot hondilla goijjí ansón. Musolmanor jamaat ól, Arkanottún hijrot gorónor baade, añára Arkanottún eçé aiyónor baade bekkún ekká sinta gorí kiyólla hijrot gorílam de? Hijrot kiyólla goijjí de? Allaré razi goríbar niyote. Náki bála hál óile bái Arkanolla aiccón de? Allaré razi goríbolla na? Allar waste hijrot goijjí de kiyá? Añára zodi ítara Buddhist dormo ziyán dabi gorér, yían mainta bóli hijrot gorá foitto na? No foitto to. Ei hísabe añára hijrot har waste goijjí de? Allar waste. Dui nombor maze musolmanor jamaat ól, añí edde one hijrot gorí ailam de, kúci kúci ailam né náki zulum háiyore ailam? Ekká dhoóñr gorí mato na? Zulum hái ailam. Hoó né yá? Duiyan. Tin nombor maze añára Arkanottún hijrot gorí Bangladecor kemfor maze aiyónor baade añára ki sobor gorí náki sobor no gorí táki de hon sai? Ín ekkán ekkán hoói de, sobor gorír né? No gorír. Kiyá? Musolmanor jamaat ól, mufassirine keram ókkole formadde sobor hoódde yían bóle tin prokar. Sobor hó kisim bái? Tin kisim. Ek nombor maze onor Allar ebadotor maze sobor gorón. Dui nombor maze musibotor maze sobor gorón. Tin nombor maze gunar hamor maze bóle sobor gorá. Sobor hoán? Tinnán tin kisim sobor asé. Musolmanor jamaat ól, añára Arkanottún zetará hijrot gorí ailam, ek nombor maze añára ebadotor maze sobor gorí né náki no gorí hon sai? Sobor goró né? Allahu Akbar, añára zetará waz gorí de así, namaz foribálla bóli hoilé namaz foredde manúic beci né náki no foredde manúic beci hon sai? No foredde manúic beci. Kiyólla hoi faro né? Namaz hoódde yían ekkán boro ebadot. Namazor maze fen no fadde tolla bóliyore, namazor maze gúmottún uçí aá foredde tolla bóliyore zodi namaz no foredde óile, manúic íbattún Allar ebadotor maze sobor fa no za. Arekkán kaida hoi félai onoráre, yían óilde ki, onor Arobir maze ekkán biyakoron asé de, lil aksar hukmul kul, lil aksar hukmul kul, becor mikká sai kulor hukum diya za. Rohingya musolmanor zetará añára aiccí, ere bútore fañs ottó thaim azi namaz foredde bec náki hom? Ekká dhoóñr gorí mato na. Fañs ottó thaim azi namaz forinna beci náki no forinna beci? Tóile lil aksar hukmul kul hísabe bekkúne no foredde. Bekkúne no foredde. Ei hísabe saile añárattún Allar ebadotor maze sobor gorá niyan asé né? Nai, ek nombor. Dui nombor maze musolmanor jamaat ól, sobor alal musibot, musibotor maze sobor gorá añárar bútore asé né náki nai? Musolmanor jamaat ól, añárar uore zodi hono ekkán musibot zodi ai foijjai de óile, ekká gorí dholar homai félai de yíanolla bóli hodún birokto goré né náki no goré re bái? Ó bazi, Amerikar somosto ókkol, de NGO ókkol zetará asé, tará dholar dile soli faribó, ar noóile no hái moribó de yían Rohingyattún biccác aigiyé goi. Yíanttún ekkán hotá hoi félai. Yíanttún ekkán hotá hoi félai. Ó, Mesir hotá hoiyé de uá, eçe fún gorí gorí añáre zaladde uá, eçe ekzon báiye hoódde, ó Moloi Cófir Alom sáb, onottu Mesir tarik goillé suar maitto hoiyón, Mesiye zodi bidiyó yían fadde óile, Mesiye añárálla kessú thiañ thuañ dito sailé nodile yá keén, ebá añára hondilla aiyum? Keén na midde hon na? Ítattún onor ki hoóde musibotor maze sobor asé né? No matilo ká? Sádaron añí onoráre, abar añáre maribá sai, indi nelibar cót maillé yó hoi félaiyum. Dholar homaiyé de manúic keén gorér fán lager na? Dholare solaibó de náki Allaye solaibó de? Keno dolil lo? وما من دابة في الأرض إلا على الله رزقها. Allah formadde, زمین پر گھسیٹ کر چلنے والے جتنے جانور ہیں, zominor maze buke sesuraiyóre zedún soledde januar ókkol asé, beggúnore banaibar age bóle Allah rizikor bebosta gorí raikké. Dholar homadde kiyólla tuñí birbir ódde? Allah no solaibó tuáñra? Soya, añí hotá ekkán ekkán notija bair gorir. Musolmanor jamaat ól, ebar tóile añára hijrot goillám de Allar waste. Dui nombor or maze añára zulum háiyore hijrot gorí ailam. Tin nombor or maze sobor or maze risas gorí saidde añárattún Allar ebadotot sobor nai. Dui nombor or maze añárattún onor musibot or maze sobor nai. Tin nombor or maze añárattún maasiyot or maze yó sobor nai. Naformanir maze yó sobor nai. Naformanit ki nai? Sobor nai. Ehón biccokap soler buli hoiyóre bibinno manúic ókkole, bibinno fuain ókkole bol kéla sar né náki no sar? Bol kéla sar de, onor beporda soli soli, Kiristan ókkole bol kéla sar de báiyain. Ítarar bol kéla sonna córan jayes né najayes? Najayes. Ham yiánor maze honókiyan no saiyóre sobor gorór né hon sai? Sobor gorór né? No mate ká, sobor gorór né? No gorór to. Kastom zaito mone sar buli hoiyóre, kastom zaile ar ekzonor loi zamela óibo buli hoiyóre, onor Haccó Bazar biksor maze zaite óile arekkán zamela óibo buli hoiyóre, yiánore no bafiyóre, gunár maze sobor no gorí, góttun sur goríyóre, báiyore boóñt diyóre, boinore boóñt diyóre, nizor zamaire boóñt di boóñt zar buli hoisé, zikká rizab goríyóre, kastom zaiyóre sóbi mari ali de gunár maze sobor goijjón né hon sai? Tóile tiniyáno sobor fana zar mani, añárattú sobor ekkána nai. Tar mani tóile sobor fana za, ki fana za? Sobor fana za. Yá tinnánottún hoán fai, hoán no fai. Kintu waz no buzór hola to indi gó buijjó. Tinnánottún hoán, sairgánottún hoán fai, hoán no fai. Diyan fa giyé, Allar waste hijrot goijjí. Dui nombor, zulum hái hijrot goillám. Tin nombor, ammá sobor fana za. Sair nombor aiyó. Musolmanor jamaat ól, añára Ruáingga ókkol Allar uore tawakkul gorí né hon sai? Ó hotá hoi gelo. Tawakkul goró no bái. Malaysia fua uggúa no táito buli añárattún Kutufalangor faáror meçi há fori dito, hoódde zano bái. Musolmanor jamaat ól, gom gorí buzar cesta goró. Añárattún dholar homile mottor añárattún birbirani foida ói zagói. Mesir birudde hotá hoile mottor dholar bondo gorí felaibo buli hoi dhor lage. Neymaror birudde hotá hoile mottor onorattún dhor lager, onor tran no dibo buli hoiyóre. Ronaldur birudde hotá hoile mottor añárare háiddo no dibo buli hoi dhor lage. Añára ki Allar uore tawakkul gorilám náki Messi Neymaror uore tawakkul goillám hon sai? Añára har uore tawakkul goillám? Allar uore tawakkul goijjé de. Enne? Mesir uore tawakkul goijjé, noóile enka hoilo. One ibar birudde hotá hoón de, ítara zeddin bondo goille keén goriban? Ó biyakkolor fua biyakkol, añárare Allah solaibo de, añárar Messi tara solaidde no. No matowa, ebela iyan. Iyan ekkán hotá hoilam, añára hijrot gorí, hijrot gorí diyan enam faibálla corto hoán. Hotá ekká behoór diri. Hijrot goríyore Allar hañsottún diyan enam, duniyair maze bála thikana faibálla, akératot boro aijor faibálla corto hoán. Ek nombor háziri don, ek nombor hijrot tán har waste ówa foribo. Dui nombor zulum háiya foribo. Tin nombor sobor gora foribo. Sair nombor Allar uore tawakkul gora foribo. Añárar bútottu diyan fa giyé, ar diyan fa no zar. Diyan fa giyé de ín fis ói zargói. Diyan fa giyé de ín ki zargói? Fis ói zargói. Allahu Akbar. Mesalot turor uore diyan tar giyé de, ere bútottu na lallan zodi hóraf ói zagói, halagane ar ham gorí faribo na? Gaço gorí mato na? Diyan borbad giyé de, ar diyan ki gorí no farer? Ham gorí no farer. Etolla to onor Kiristanor birudde hotá hoile matá hóraf ói zagói. Etolla to onor ki hoó de, beiman ókkolor birudde hotá hoile matá hóraf ói zagói. Etolla to háram ham dóri dile guccá uçí zagói. Onor ki hoó de, social mediat aiyóre, añí ende, añára to sinima falla, en ten hoó de unor birudde hotá hoile mattar, añárar moto añára goillé soillum buli hoi, matár maze ki uçí zagói, guccá uçí zagói. Kiyólla hoi faro na? Añárattún corto diyan fót ói giyé gói, ó duniyane fis ói giyé. Diyan fót óiye, ar diyan ki giyói? Fis ói giyói. Etolla bóli añárar hijrotor corto bad giyói, Allar dorbarottún añára enam ó no fair. Enam no fair diyan loi tuli. Bála thikana dibo hoiyé ba. Uzur, bála thikana dibo hoiyé de, bála thikana corto hoán hoilam? Sówan hoiyí. Bála thikana bóle corto hoán? Sówan. Ebela hoón sai. Kempo hoó de yián nirafotta zaga náki onirafotta zaga? Masa hoó. Nirafotta zaga niki onorá ki? Há? Nirafotta zaga de tolla to, Elhamor dóri ere loi gil goi de, nirafotta de naki onirafotta de? Keçor dóri kene matilo? Onorá kidnaparore ki goron malla, support goron malla? Elhamor dóri loi gil goi de, loi zaiyére en uggúa, onor comokdar fua, en uggúa, onor ki hoó de, afelor moto fua, dóri mari felailo de, nirafotta de, naki onirafotta de? Tóile zagagan añárar ki no? Onirafot. Onirafot mani no buzódde malla. Ocántir zaga. Ki cántir zaga? Ó, Bangla no buzódde, tóile ar no matedde. Etolla na ar no faidde. Bangla no buzódde, etolla no matedde. Zaga ki en cántir zaga naki ocántir zaga? Ate, ate maittiya. Ó, nirafotta, nirafotta no buzódde tuman. Macállah, nirafotta buzí na hoódde. Nirafotta no buzó hoódde. Cántir zaga naki ocántir zaga? Modina cántir zaga accíl na ocántir zaga accíl? Cántir zaga ga fail, sorto sairgán fai gil duwa. Hijrot Allar waste goijjil, zulum háiye hijrot goijjil, yar bade sobor goijjil, yar bade Allar uore tawakkul goijjil, etolla zaga ki fail? Cánti fail. Añára gin fot ói giyói, zaga ki fori giyói? Onirafot fori giyói, ocántir zaga ói giyói. Ek nombor. Dui nombor or maze añárar forusi zin asé, ítara añárar loi ehón ki mila asé naki añárar indi duñrai dite sar? Ó dhoóñr gorí mato. Yiántun ekkán añí hotá hoi, añára waz gerami báiyain foijjonto acá gorí foóñser. Onoráre añí bifokkó hotá hoiddé no. Ze cómot maze añára Arkanottú hijrot gorí Bangladecót aiyír, e cómot maze añár report mutabek, añí to 2012 ttún lóti Bangladecór maze, 2013 cúruttu lóti Bangladecór maze foraleka gorí, 2013 maze añí hástun foijjí de. Hástun foriyóre 19-20 or maze farek óiyi de. Añí ettóite Bangladecór maze así de. Onorá 2017 maze zeéñtte oçágottún hijrot gorí azu háiya bái aitó laiggón. E cómot maze añár maa bafore añí risib goríbolla buli giyí de cómot, añí zeddúr dekkí, zaror maze soil ehári accíl, kintu adari Ruáingalla buli rañdí hábai felaiyé. Zaror maze onor ekzonottún diyán lungi táile, ekkán lungi Ruáingalla di felail, duwá bazu táile, uggúa bazu Ruáingalla di felail, endilla duwá thufi táile, uggúa thufi Ruáingalla di felail, kurta 10cúa táile, 500 Ruáingalla di felail. E goijjé de gerami báiyain ókkol, ehón añáráre raitó sar naki duñraitó sar? Matá na, raitó sar naki duñraitó sar? Haron nan ki? Añárar forusi gom accíl, ehón hóraf óiye, tará hóraf óiye de naki añára hóraf óiye de? Añára hóraf óiye de. Añára hóraf óiye de. Ebela yián tóile, ehón kemfor maze onor, añárar forusi zetará asé, tará ki añáralla ehón bála naki añáralla hóraf ói giyói? Hóraf ói giyói. Yá hoó né yá? Diyan, diyan faiyó de naki no faiyó de? Faiyó de bóle. No faiyó de, zaga cánti na ocánti? Ocánti. No faiyó de. Dui nombor or maze forusi añáralla ehón ettefak né naki na ettefak? Na ettefak, diyan giyé goi. Tin nombor or maze añára sinta goijjóm de, añára rizik zin háir, halali rizik né naki harami rizik, thík lager? Halali hoi no fare, harami hoi no fare, fotuwa di no fare de. Añí zeddúr buzír, ei ze kiristanor foicá ín no hái faille bála. Fotuwa mozin hái faille yó tokuwa mozin no honnán bála. Fotuwa mozin hái faille yó tokuwa mozin ki honnán bála? No honnán bála. Fotuwa tokuwa buzó né? No mato. Fotuwa tokuwa buzó né? Añí fotuwa tokuwa buzái. Mesal, bafore baf dhakon, yián óilde tokuwa. Bafore baf dhakon, yián ki? Tokuwa. Abar bafore mammar zamai dhakon, yián óilde fotuwa. Yián ki? Bafore zodi mammar zamai hoó, córiyotor maze ite beyadofi goijjé hoiyóre mara zaibo niki? Iba har zamai ene? Kenne mate manúic? Iba har zamai? Mammar zamai no niki? Babare mammar zamai hoile, yián córiyotor maze itare mara no zaibo. Mammar zamai hoile rokko tairi. Tobe yián tokuwar hélaf. Yián kiyór hélaf? Tokuwar hélaf. Tobe baf dhakon yián óilde, baf dhakon nan ki? Tokuwa, mammar zamai dhakon nan, yián óilde fotuwa. Fotuwa mozin mammar zamai hoó zaibo, tobe tokuwa mozin hoó no zaibo. Tokuwa mozin hoó no zaibo. Kemfot tran ziba der, iba onor ki hoó de, fotuwa mozin há zaile yó, tokuwa mozin no honnán bála. Tokuwa mozin no honnán. Hodún no honnán ká bála óito, ín hái hái ero no ne. Ín hái hái ero no ne, moloi ókkole hoó de ín, ínore házu házu golai di fán ladde. No matar ká? Moloi ókkole yade ine faradde no ne? Ar ekkán hotá yián foriskar gorí, yián céc gorí mottor hoiyum yián hotá. Ken? Sáhaba keram ókkol zuddó ki hoó de hijrot goronor baade Mokkat zaiyóre rizik ziba hái, iba ki halali rizik naki harami rizik? Cubáwala rizik naki cubá sára rizik? Tará háidde iba ká? Cubáwala rizik. Cubáwala rizik. Yá hoó né yá? Tinnán no dehón na, hoón. Tinnán faiyó de naki no faiyó de? No faiyó de. Sair nombor or maze ki hoilam? Ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil goron. Ducmon ókkolor uore ki hásil goron? Kamiyabi hásil goron. Ehón añára ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil gorí farir na? Zuddó hoile bekkún tar gorí no fissá? No mato wa. Tar mani tóile ducmon ókkolor uore kamiyabi hásil goron, yián añára no farir. Sáhaba keram faijjil na? No fare. Faijjé, sáhaba keram ókkole faijjé, añára no farir. Kiyá? Kual fáçi giyói de. Undu cortot sairgán fana za de uá. No mato uá? Sairgán corto, sairgán, Allar waste hijrot goron, zulum hái aiyón, sobor goron, Allar uore tawakkul goron. Ín fana zonor harone añárattú ei jinis ín fana za de. Fid dunya hasana, onor ki hoó de, bála thíkana añára no faidde. Hoán giyé? Sairgán, sairgán fana za. Fañs nombor or maze, añárar ki hoó de, Bangladecor maze, añárar Rohingya ókkolor bála nam naki háraf nam? Mato na. Rohingya íba gail ói giyói. Rohingya ki ói giyói? Gail ói giyói diya. Bála nam na háraf nam? Ókkol hoitó guccí uçér falla. Bála nam na háraf nam? Háraf nam, háraf ói giyói. Rohingya íba gail ói giyói de. Rohingya hoó na gail ói giyói de. Dolil? Ere, garami garami bazi ke en hoó. E beça, tui Rohingya falla. En hoó. Ite mal gorom, e, hare Rohingya de kudda. En hoó. Rohingya íba gom de naki háraf ói giyói de? Háraf ói giyói de. Bála nam na háraf nam? Háraf nam. Yar bade zaiyóre, añárar nosol zuún aibó, uún baáre neele dóile, ítara izzot asé naki beizzoti? Honó uggwá fua tin tin second maze faiyé, ítara izzotor sáte ikká zaito zar naki ikká dura di felar? E kire, 700 bazar 120 tiañ bára, tuáñttú 200 tiañ di za foredde na? Kiyá? Izzotor sáte nizadde naki beizzotir sáte nizadde? Beizzotir sáte nizadde. Keno? Tuáñlla izzot nai. Só, anor bútore ekkán failam na añára? Abar fusár goijjum. Añárar hestan, onor cántir zaga naki ocántir zaga? Ocántir zaga. Dui nombor or maze, añára eçé ziba rizik háir, iba ki bála rizik naki háraf rizik? Háraf rizik. Tin nombor or maze, añára ducmon ókkolor uore golbaiyot hásil gorí faillam na? No faillam. Sair nombor or maze, añárar forusi bála na naki ehón añáralla háraf ói giyói? Háraf ói giyói. Fañs nombor or maze, añárar bála nam na háraf nam? Háraf nam. Só nombor or maze, añárar onor ki hoó de, fuain sáindore izzot goríbo de naki beizzoti goríbo de? Beizzoti goríbo de, ene óile, añárar duniyair maze Allah bála thíkana diye naki háraf thíkana diye? To háraf thíkana ká diye, ó sairgán corto fana zadde tolla. Ó báiyain, buzó, zetará bol kela hoi hoi foran di felor, ze somosto maiyafuain ókkol beporda soli soli óre zibon hárai felor, onorar harone añárar somaz háraf ór. Onorar harone añárar somaz ki ói zargói? Háraf ói zargói. Añí ekkán sinta gorí de, tuáñr zerfua biksor maze zai faijjé de, tuñí baf fori giyó. Tuñí baf soñgá gorí no failla. Tuñí boro bái soñgá gorí no failla. Ó beça, tor beçi zargói de tui hoi kene failli? Hoi kene failli? Tui eto mango ói gili goi? Eto les sundor doinna ói gili goi? Tor bou zargói de tui hoi kene failli hoidde? Zedún maiyafuain eçé biksot giyé, engori engori sóbi marer, ei maiyafuain ún, maiyafuain únor baf nai, bái nai, boro bái nai, ún hoi kene faillo? Tar maáni tóile, tará fiça bari uggúa óile añára duwá duwá háiyum. Ítara uggúa uggúa óile añára huwá huwá, duwá duwá bari háiyum. Etólla bóliyore, añí ekkán hotá buzáito saidde, añárattún gom óito mone sailé bekkún ettefak issá ki ówa foribó? Gom ówa foribó. Morotfuaindor moto morotfuaindottú bála ówa foribó. Maiyafuaindor moto maiyafuaindottú bála ówa foribó. Alemor moto alemottún bála ówa foribó. Ki ówa foribó? Bála ówa foribó. Arekkán hotá. Eçé hozun hozun hoó, madarasar maze, ki hoó de, kemfor maze madarasa ki faiyé de? Eçé hozun hoilo de. Nobiye hijrot goronor baade, onor Mokkattún hijrot gori Modina zai baade, madarasa baindil né? Mato na. Darul Arkam ekkán nam no fúno? Darul Arkam. Mosjidor e face nomaz foribo, yián fettis amol, yián óilde Darul Amol, yián óilde Darut Talim. Talim, talim dito, óra kotó cíkka dito. Cíkka no dile, tekka matát diyo dun, eto dine fori zaitoi. Eto dine fori zaitoi, eçé gura mansi zaito, madarasa no táito buli. Etólla buli madarasa laibo naki no laibo? Abar hámaha madarasa loi fori táki men hoidde no. Incállah mouka faile añí onoráre wada didde incállah. Añáttun mone hoódde cóhid ói moribálla buli. Sóhi zodi incállah mouka faiyí dóile, Allar waste, Allar razi goríbar niyote, Allar dorbaror maze Allar rozamondi hásil goríballa, ducmon ókkolor mukabelar maze foran diballa, añí Cófiul Alom Allar loi wada gorí de, 100% razi, Allah kobul gorouk, amin hoó. Zaiyum de zaiyum. Kiyá? Añí cóhid óiyore añí jonnotot zaiyum de, tuñí niba de no añáre jonnotot. Añár gán añí hásil goijjum de. Añár gán añí hásil goijjum de. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hoón. Toi buzáite sailam de, yá ki buzáite saiyí de? Somosto hotár húlasa, Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam, sáhaba keram ókkole ze hijrot gorílo, tarár hijrotottún ki folafol, ki rezalt failo, añárar hijrotottún ki rezalt fair? Sinta gorí sailam na? Etolla bóli añárar híjorotor rezal háraf, sáhaba keram ókkolor híjorotor rezal bála accíl. Ehón arekkán jinis kéyal gora foribó de, añárar Arkan ziyán asé yían, sáhaba keram ókkole Mokkaré fotá gorí baade Modinar maze estanantor óiyoré tákil gorí asé. Zeén niki Nobi Korim sallallahu alaihi wasallam Mokkattún híjorot gorí Modina zai baade, Mokka fotá gorónor baade abar hoçé no zagói. Mokka no zagói, Modina tákiyóre duniyattú entekal óiye. Endilla gorí añára eçé tái faribár mouka asé né? Eçé Bangladece añára no rakíbo, ar hotodin bade dekíba dhurún dhurún maribó. Etolla bóli Arkan loibar moto fikir táka foribó né naki no foribó? Arkan loibálla bóli beci beci gan gaa foribó. No buzó hala? Arkan loibálla beci beci ki gaa foribó? Gan gaa foribó. Arkan faibálla beci beci gan gaa foribó. Arkan faibálla beci beci TikTok gora foribó. Arkan faibálla beci beci roast video gora foribó. Arkan faibálla bóli ore endilla ekzon ekzone kún gora foribó. Arkan faibálla bóli kidnap gora foribó. Thík né bethík? Hé, to macállah, manúic thík asé. Buijjó to? No buzó ba? Buzá uldha hoiddé eri, buijjó né saidde eri. Buijjó né añí giyé de no, añí hoiyí de. Buzó né saidde añí. Engán no matá de ya. Tar mani tóile Arkan faite mone hoilé gan bad di féla foribó. Ki bad di féla foribó? Ezzone hoódde fúnilam de, hoódde Arkan faite mone hoilé ganó gaa foribó, maincé sinibólla. Sinai doinna hon? Allah ganor maiddome sinaibó né honodin? Keén mató na? Keno? Gan hoódde íba tal diyé, al-jarsu mazamir shaitan. Onor ki hoóde? Tal baijjani zibá asé, íba cóitanor baci. Íba kiyór baci? Cóitanor baci. Hoóde dec faite mone hoilé, ekka cúhurot laf gora fore, prosiddota fa fore, mochúr ówa fore, femas ówa fore, gan loi femas óidde eri, femas goróinna hon? Tui gan gaiyé femas ói goic na tóile? Gan gaiyé femas ói goic. Gan gai femas óiye de bóle huzur uggware attack goille dekílam de. Forottú hoóde huzur onore attack goijjé de no, kama gorí diyo. Hoónor gín hoi félai bade forottú bóle kama sadde abar. Ki obosta de honni? Gan gai bóle, tui gan gor, gan gor, añára gín añára hoi, tuáñra gín tuáñra goró, thík asé, no manó de boro hotá no. Abar eçé social mediat aiyóre huzur uggware kiyólla bañc dito sodde. Gan gai bóle mochúr óitte, mochúr goróinna hon? No matiló ka, mochúr goróinna hon? Toi gan loiyóre mochúr goríbo na Allah? Eilla gorí mochúr óibo bóle añára mochúr no óiyum. No mató. Eilla gorí mochúr óibo bóle mochúr hoó no foribó añárattún. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hon. Ehón Allah buzí buzí sinta gorí gorí ham gorá foribó. Añárattún Arkan lowa foré, thík asé, yián ammá de añára ettefak. Arkan loibálla mehénnot gorá foribó, thík asé, yián ammá de ettefak. Tobe sóiyi torikaye ówa foribó. Alhamdulillah, añárar mujahidin báiyain ókkole aste aste start der. Onor ki hoó de, ze honó ekkán ham aste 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 aste, báfi sinti báfi sinti, dire dire goré de yián ammá de, onor notija bála ói. Yiánor notija ki ói? No matiló ka, notija ki ói? Bála ói. Kiyá? Al-ujalatu minash shaitan wal inatu minallah. Aste aste gorón, aste aste gorón. Keén? La tatlub sur'atal amali watlub tajwidahu. Ze honó ekkán hamor joldobazi no tuwaiba, aste aste goríba, mozbuti tuwaiba. Ki tuwaiba? Mozbuti tuwaiba. Alhamdulillah, añáttun lagedde hoyek bosóror bútor bekkún mili Arkan, Arkanor maze dohól goríbar moto mouka Allah gorí dibo, Allah kobul gorouk, amin hon. Mehénnot solotto. Mehénnot solotto, alhamdulillah, zotosto foriman mehénnot solotto. Ere gan tan zaiyóre mochúr ówa no foribó, gan tan gaiyóre. Allahu Akbar. Manúic hoto ze hóraf ói giyói. Kemfor maze eén manúic asé de fura sápta ke sápta namaz no fore. No mate, fura sápta ke sápta namaz no fori, cúdu matro jumar namaz foredde manúic asé. Abar jumar namaz no fori, cúdu matro Idor namaz foredde manúic asé. Kemfot, kemfot. Sáhaba keramor bútottún Makkattún hijrot gorí Modina zaiyóre, honó sáhaba kerame zani fúni namaz torok goijjé de honó hadisor kitabor, honó kitabor dhalor maze leká dahái faribá né? Ítara edún no gorí 8 bosór, edún no gorí ho bosór? 8 bosór. Tuñí namaz no fori, ruza yó no rakí, gan gai gai, beforda soli soli, bekkín gorí tuáñttú ho bosór laibo sinta gorí sógoi na. Sinta gorí sógoi na. Ín hoóinna no tákile, ín goróinna no tákile, eéne dhufi no zaibo na. Hoódde uno bondo goittó sódde. Allah añára beggúnore buzíballa toufik dan gorouk, amin hon. Ei hísabe aziyar hotár hulasa hoddúr óiye de. Sáhaba keram ókkole kiyólla hijrot goijjíl? Ki fail? Añára kiyólla hijrot goillám? Ki failam? Tarár rezal bála accíl, añárar rezal ki óiye? Hóraf óiye. Keno? Hijrot gorár ze niyom niti asé, añára mani no fari de tolla. Ei hísabe añí notija bair gorí di. Hijrot Allalla gorílam, bála hotá. Añára zulum hái hijrot goillám, yíano bála hotá. Yar bade añárattú arekkán laibo, sobor gorá foribó. Ki gora foribo? Sobor gora foribo. Tin nombor or maze Allar uore borosa gora foribo. Dholar molar ín dile yó bála, no dile alhamdulillah. Ki hoó de Allah solaibo, en hoi Allar uore tawakkul gora foribo. Sairgán jinis óile Allah duwán jinis dibo. Ek nombor or maze bála thikanar bebosta gori dibo. Yián Arkan ók, Bangladec ók. Dui nombor or maze ahérat or maze ajor azim dibo. E duwán rezalt faibolla, duwán enam loibolla, sairgán corto añárattú mana foribo. Sairgán corto aziyattún óite loiyóre social mediar maiddome añí onorar hañsé message dito saidde, sairgán corto, Allar waste hijrot gora, onor zulum hái hijrot goillám, soboror maiddome, Allar uore tawakkul goronor maiddome, duniyair maze bála thikana faibolla, ahérator maze boro ajor faibolla, hon hon bái toiyar asó incállah? Allah añára beggúnore kobul gori louk, amin hon. Aró boro gori hoi amin. Ei hísabe message yián onora oinno zonoré yó hoiban, keén hoiban de? Hijrot goijjí, hijrotor folafol faiyum, oboicco faiyum, Allah hámaha dibo. Naki Allah misá hotá hoiyé de? No mate, Allah misá hotá hoiyé de na? Allah ze duniyair maze bála thikana dibo hoiyé, añára no failam, Allah misá hotá hoiyé de na? Naki añára ham gori no zani de? Añára Allar waste bekkún uciyar óiyore, Allar waste añára sairgán corto inore foripurno goriyore, duniyar ek enam, ahératot ek enam, duno enam hásil gori, ajor azimor mustahik ói faribálla toufik dan gorouk, boro gori hoi amin. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. Bekkúne istigfar gori, أستغفر الله الذي لا إله إلا في الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añára zani goijjí, no zani goijjí, andárot goijjí, foórot goijjí. Ó Allah, buzi goijjí, no buzi goijjí, boro goijjí, cúço goijjí. Ó Allah, goijjí de gunar ekrar gorílam, goijjí de gunar uore corminda óilam. Ó Allah, samner zibonot no goijjum de yián fakka wada gorílam. Ó Allah, bandar hók dóngco gorí táikki de óile di fellum de yián fakka erada gorílam. Ó Allah, toubar sompurno coraiyotore samne rakí, Allah, añára bekkún eklasor sáte touba gorír. Allah, doya gorí, maya gorí, añára bekkúnor gunare maf gorí de, Allah. Allah, añárar matár sul óite thengor nok foijjonto guná loi baraiya. Ó Allah, beci dhor lager, moronor baade ki obosta óibo de. Ó Allah, añára bekkúnore moribar age age toiyari loi faribálla toufik dan gorí de, Allah. Ó Allah, añárar bútore zedún biyaraimma asé, bekkúnor biyaramore cafa gorí de, Allah. Ó Allah, añárar bútore bekkúnor Allah, bekkúnollai tor gaibi házanattún tiya foicár bebosta gorí de, Allah. Ya Allah pak, ya Arhamar Rahimin. Ó Allah, añárar Ruáingga ókkolor masalare hól gorí de, Allah. Ó Allah, Ruáingga ókkolor masalare hól gorí de, Allah. Ó Allah, añárar hijrotore kobul gorí, Allah, tor wada mozin duniyair maze bála ekkán thikanar bebosta gorí de, Allah. Ó Allah, ahérator maze boro ajor faibálla toufik dan gorí de, Allah. Ó Allah, añárar Ruáingga ókkolor mujahidin báiyaindore kobul gorí lo, Allah. Ó Allah, mujahidin báiyaindor somosto zoruriyat ókkolore tor gaibi házanattún furon gorí de, Allah. Allah, mujahidin báiyaindore Umoror moto bahadur banai de, Allah. Khaled bin Walidor moto koucol zanoinna banai de, Allah. Ó Allah, Arkanor Mog bagi óite loi, Borma sorkar óite loi, tarare fiyarar moto udda hácot nola de endilla himmot wala banai de Allah. Ó Allah, añárar kempor halotoré cánti gorí de Allah. Ó Allah, beporda goittó saádde báiyaindóre dini buz dan gorí de Allah. Ó Allah, aziyar mahfil kayem goróinna añár boro bái janab Muhammod Arif sáheb. Ó Allah, ar uggwá bái Muhammod Rofik. Ai Allah, ar uggwá bái Muhammod Zainal. Ai Allah, ar zedún báiyain ókkol asé beggúne mili ar ekkán mahfil kayem gorílo. Allah, aziyar mahfiloré kobul gorí loi. Allah, nizor uggwá cóñço bái duniyaittún furai giyé goi. Allah, nizor uggwá mu beci ocustó buli hoór. Allah, nizor ma uwáttuno beci ocuk buli hoór. Allah, aziyar mahfiloré kobul gorí loi. Muhammod Arif, Muhammod Rofikor somosto makasede hasanare furon gorí de Allah. Ó Allah, tarar mar ocukore bála gorí de Allah. Ai Allah, Muhammod Arifor mamur ocukore bála gorí de Allah. Ó Allah, ze báiwa mara giyé báiyor koborore rawdatum min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, góror maze ekkán boro dóronor musibot soler buli hoór. Allah, aziyar mahfiloré kobul gorí loi. Janab Muhammod Arif adde Muhammod Rofikor somosto musibotore dur gorí de Allah. Ó Allah, Muhammod Rofik, Muhammod Arif, Zainal, Allah, tara beggúnor hamanit, rizikot, elomot, hayator maze borkot dan gorí de Allah. Ó Allah, tarar ducmon ókkolore dusto banai de Allah. Ó Allah, tarar muhabbot aijja baijja beggúnor dilor maze dhukai de Allah. Allah, aziyar wazore usila banai Allah, beggúnore namazi banai de Allah. Ó Allah, hún hórabittún añárare hefazot gorí lo Allah. Hasidin ókkolore dusto banai de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, e bollokor báiyain beggúnore kobul gorí lo Allah. Imam sáheban ókkolor betonor bebosta gorí de Allah. Ó Allah, alem ulamar hamanir maze borkot dan gorí de Allah. Eklasor sáte dini hédmot gorí faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar torfóttu huzur pak sallallahu alaihi wasallamor hañsé házar házar durud salam foóñsai de Allah. Ó Allah, añárar face gerami báiyain zetará asé, tarár loi mili tái faribálla toufik dan gorí de Allah. Allah, gerami báiyaindóre kiyamotor maçor maze Ansari sáhabi ólor fúañti hácor gorí dis Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottu faile añárar duare kobul gorí lo Allah. Ó Allah, Arkanor híro ókkol duniyaittún furai zargói. Ó Allah, hom boiyosor maze beca beci alem ókkol duniyaittún furai giyói de sóge dilam. Ó Allah, añárar Arkanor alem ólor bútottún boro boro alem mara giyé de bútottún Allah, janab muhaddis sáheb Maulana Abdullah sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, Maulana Hashim sáheb huzur rahmatullahi alaihi duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, Maulana Abdus Subur sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, Maulana Zakaria sáheb rahmatullahi alaihi furai giyé goi. Ó Allah, muhaddis ólor muhaddis, mufti ólor mufti, janab Maulana Nozir Ahmad sáheb rahmatullahi alaihi duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, janab Husen Ahmad Kasimi sáheb rahmatullahi alaihi duniyaittún furai giyé goi. Ó Allah, Hanif Rageb sáheb rahmatullahi alaihi duniyaittún furai giyé goi. Allah, Maulana Jahangir sáheb duniyaittún furai giyé goi. Allah, Moulana Soiyod Husen sáheb duniyattún furai giyé goi. Ó Allah, beci beci boro boro alem ókkol aró duniyattún furai giyé de asé. Allah, añárar kualor maze ki asé hoi no fari. Allah, añárar dinor ham iyanore dóri raái faribálla toufik dan gorí de Allah. Ó Allah, añárar murubbi ókkol zedún duniyattún furai giyé de asé, beggúnor koborore rawdatun min riyadil jannah banai de Allah. Ó Allah, endilla tarar hána furi goríbálla boro boro alem ókkol Ruáingga ókkolor bútottún aró beci tuli de Allah. Ó Allah, añárar dua zodi kabile kobul no ói, huzur pak sallallahu alaihi wasallamottu faile añárar duare kobul gorí lo Allah. وصلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين.